Nii, ma arvan, võime vist vaikselt alustada. Tere tulemast meie BankUp ja Meriti ühisveebiseminarile. Teemaks siis miks ja kuidas vahetada dokumente ettevõtte ja raamatupidaja vahel automaatselt ja digitaalselt. Tutvustame siis ka ennast. Annan siis sõna Maarjale. Tere tulemast ka minu poolt Meriti ja BankUpi ühisele webinarile. Minu nimi on siis Maarja-Marianne Gens ja olen Merit tarkvara klienditoe konsultant. Mina aitangi siis igapäevaselt meie klientidel lahendada Merit Activa ja palgaprogrammi kasutamisel tekkinud küsimusi ja muresid, pakkudes tuge telefoni, chati ja ka e-posti teel. Mul on täna hea meel teile näidata, kuhu BankUpist saadetud arved ja tšekid jõuavad siis meie programmi ja vaatame kinnitamata ostuarvete funktsiooni natukene lähemalt. Aitäh, Marja. Minu nimi siis Marek Laanisto, olen BankUpi ärijuht ja igapäevaselt siis oma tiimiga hoolitseme selle eest, et BankUp siis kindlasti edasi areneks, tuleks kliente juurde ja kõik ennast toimiks. Aga enne kui nüüd asume sisulise poole juurde natuke korralduslikust poolest, ehk et webinari jooksul saate meile ka teemakohaseid küsimusi esitada. Ekraani paremas servas on selline menüü. Kui on ainult niisugune riba, siis see riba üleval on niisugune oranž nupuke valge noolega, et vajutada sinna peale, siis avaneb teil siis täielikult see menüü ja seal on selline koht nagu questions. Kui sinna peale vajutate, siis avaneb selline kastik ja sinna saate siis meile küsimusi kirjutada, millele me siis pärast siis webinari siis vastama hakkame. Webinari konspekteerima ei pea, kõik, kes on registreerinud, saavad ka pärast webinari enda siis webinari salvestuse. Nii, nüüd sai vist kõik öeldud. Saame asuda siis teemade juurde. Nii, täna siis teemaks, et BankUpi siis kasutava ettevõtte ja Merit Activat kasutava raamatupidaja vaatenurgas siis vaatame, et miks on siis kasulik ühendus siis BankUpi ja Merit Activa vahel aktiveerida, kuidas seda ühendust aktiveerida ja siis teeme ka kiire demo, kuidas see siis käib. Mõne sõnaga ka BankUpist. BankUp on siis arvelduskeskkond, mis on siis mõeldud väikse ja keskmise suurusega ettevõtjale oma arvemajanduse pidamiseks. Põhilised funktsionaalsused siis ostuarvete vastuvõtmine, müügiarvete saatmine ja siis saab ka kõike palju muud teha. Mida siin teha ei saa, on siis raamatupidamislik pool ja siin olemegi siis jõud ühendanud oma koostööpartneri Meritiga ja siis saab siin aktiveerida siis ühenduse siis BankUpi ja Meriti vahel ehk et kõik, mida siis ettevõtja siis oma arvetega seal toimetab, saab ta ka kenasti siis automaatselt siis oma raamatupidajale Merit Activasse saata, kus siis raamatupidaja toimetab siis juba nende dokumentidega siis lõpuni. Nii, miks on siis kasulik see ühendus siis BankUpi ja Meriti vahel aktiveerida? Esmalt siis pääsete kindlasti siis käsitsi liigsest käsitööst, kui hakkate arvet looma või võtate ostuarve vastu, siis tegelikult niisugune põhitegevus, midagi muud tegema ei pea, seal taustal juba automaatselt tegelikult need arved siis liiguvad Meritisse õigesse kohta, õigetele väljadele, kui teil on siis see ühendus aktiveeritud. Samamoodi on ostukviitungitega. Ma olen kuulnud, et tihtipeale tuuakse neid kviitungid raamatupidajatele lauale ja siis lükitakse käsitsi ümber. Seda tegema ei pea. BankUpis on olemas äpp, millega saab siis kenasti kviitungit ära pildistada. Mõne nupu vajutusega on need BankUpis automaatselt digiteeritakse ja kui
vaatate kõik üle, kõik on hästi, aktsepteerite need ära omalt poolt BankUpis, siis tegelikult juba nad ka automaatselt pärast seda siis on liikunud ka juba Meritisse raamatupidajale. Kõige selle automatiseeritusele ja et käsitsi enam nagu sisestama midagi ei pea, nagu me teame, siis käsitsi sisestamises ikka võib vigu tekkida, siis see vigade risk kaob. Samamoodi ei lähe dokumendid kaduma, ei pea neid otsima kusagilt mailboxist ega Drive'ist. Need kõik liiguvad automaatselt siis digiteerituna siis kenasti sinna, kuhu need liikuma peavad. Kõik see käib kiirelt, muudab raamatupidaja töö efektiivseks, raamatupidaja saab õigeaegselt kõik dokumendid kätte, jõuab teha kenasti ära kõik aruanded ja maksudeklaratsioonid, mis omakorda siis vähendab siis igasuguste trahvisektsioonide riski. Lisaks on see ühendus ka turvaline, et kõik need dokumendid liiguvad turvatud kanalid kaudu ja õigused on siis antud siis ettevõtte poolt siis ainult teatud isikutele, kes siis BankUpi kasutavad ja siis ka Meritis siis raamatupidajale või siis õiguseid antud isikutele, kes siis võivad nendele dokumentidele ligi pääseda. Palju räägitakse ka täna keskkonnasõbralikkusest arvete puhul, et õnneks paberarvete osakaal Eestis on juba üsna väikseks läinud. Usun, et peatselt see kaob üldse, mis on korralik selline planeedi reostaja, aga see tundub, et see PDF-arve, et see justkui nagu on selline digitaalne, aga ei ole see ka päris puhas, et samamoodi tekitavad need PDF-arved meilide saates ka digiprügi, mis on samamoodi siis planeedi saastajaks ehk et kindlasti on selline automatiseeritud turvaline ühendus ka keskkonnasõbralik. Ja lõpuks siis ka, kui need kõik punktid kokku võtta, siis kindlasti sellega võidab raamatupidaja oma kallist tööaega, mida saab siis kasutada rohkem siis ka klientide finantsnõustamiseks ja võib-olla võtta ka mõne kliendi veel endale lisaks. Ja ettevõttel samuti, kui arved on kõik kenasti kiirelt, turvaliselt siis oma raamatupidajale saadetud, siis jääb ka ettevõtjal oma põhitegevuseks rohkem aega, mis on siis ettevõtte juhtimine. Nii, aga viskame siis ka pilgu peale, siis kuidas need asjad siis päriselt keskkonnas käivad. Nii, selline näeb siis BankUpi keskkond üldpildis välja, kes veel pole seda näinud. Aga siin me kõigest sõnastusest rääkima ei hakka, vaid liigume siis kohe selle juurde, kuidas siis esmalt siis need dokumendid sinna Merit Activasse üldse liikuma saab. Ehk et kõigepealt tuleb siis aktiveerida siis ühendus siis BankUpi ja Merit Activa vahel. Sellest tuleb liikuda siis rakenduste alla. Siin on mul juba tegelikult ütlen ennetavalt ette, et mul on juba see ühendus aktiveeritud, aga algselt on teil siin siis lihtsalt tuppoket aktiveeri, klikite siia peale, avanete selline vaade, valite siit sinu raamatupidamisprogramm, salvesta, siin on niisugune vahe sisse logimise aken, lihtsalt vajutate logi sisse. Nüüd avaneb selline vaade. Kuna ma ütlesin, et Merit on mul juba aktiveeritud, siis on see siin ka näha. Muidu ei ole siin midagi näha, vaid on lihtsalt siin külje peal see loo uus nupp. Vajutate siia peale. Siis valite siit arve eksport raamatupidamiseks ja järgmine. Nüüd olete siin valik erinevaid saatmiskanaleid. Valime siit Merit Activa ja vajutame järgmine. Ja nüüd avaneb selline vaade, kus on siis vaja sisestada siis API ID ja API võti. Selle kas nüüd, kui on nüüd ettevõttel endal ligipääs juba Merit Activasse,
siis saate selle ise sealt võtta, kui ei ole, siis saate oma raamatupidajalt selle küsida. Nii, siis Merit Activasse, siit ülevalt siis seadistuste alt. Valime siis API seadistus ja siin siis avaneb selline vaade, kus on siis API ID ja API võti. Aga siinkohal ma annan korra sõna Maarjale, sõna tahtsid siis täpsustada natuke seda kohta siin. Siin tuleks kindlasti jälgida seda, et API ID ja võtme koostab programmis peakasutaja. Ja kui see peakasutaja koostab, tuleks lisada uue võtme kommentaariks programm, kus seda võtit kasutatakse. Siis on tulevikus hea ülevaade, et siin me ilusti näeme, et on pandud kommentaariks Unifit post ja tulevikus on väga lihtne eristada, kus mingid võtid kasutatud on. Aitäh. Ja siis tuleb need kopeerida siit, API ID, API võti, siin on mul juba kenasti olemas ja siis lihtsalt vajutada ühendamise nuppu. Siis ta siin võtab mõne sekund aega ja ütleb, et ühendus on kenasti aktiveeritud. Mina seda enam vajutama ei hakka, kuna ühendus juba on täiesti olemas. Nii. Nüüd, kui on ühendus ilusti aktiveeritud, siis vaatame, kuidas siit arved siis siit edasi liiguvad. Siin on mul ka eelnevalt juba valmis tehtud ka üks müügiarve. Ehk et müügiarvet siis saate siit kas, kui teil on see kuskil arvutis, saate ka üles laadida, saate siit luua. Nüüd, kui arve on valmis, arvele sisse, vaatate üle, et kõik on hästi ja olete siis selle valmis ära saatma. Arvekanal on siin hetkel meil pandud meiliaadress ja siis vajutate lihtsalt saada. Siin on lihtsalt kanaliks pandud, ei sobi sellepärast, et tegelikult see ettevõte, meie teist ettevõte, mis on tegelikult on e-arve vastuvõtjad, sellepärast ta lihtsalt selle üks märkus toob, et tal on vaikimisi muidu teine kanal. Nii, ja saadame selle välja. Läheb mõni sekund. Siia tekib teist värvi selline märge, maksetähtaja märge ja nüüd, kui me läheme uuesti arvesse korra sisse, siis me saame ka siit tegelikult sündmust alt näha, et dokument on edastatud edukalt raamatupidajale, mis tähendab seda, et arve läks kenasti kliendile ja taustal juba saatis selle kenasti siis juba ka Merit Activasse raamatupidajale. Et nii lihtne see müügiarve tegelikult liikumine ongi. Ja siis liigume ostuarvet alla, samamoodi on mul siin üks ostuarve juba ees juba ette valmistatud. Seda saab siis samamoodi ka siis, kas siis siit üles laadida, kui on kusagil mujal teil arvutis, samamoodi on nende ostukviitungitega, kui teete pildid, jõuavad nad kenasti siia ostuarvet alla, siis staatusesse ootab aktsepteerimist, seal oli kenasti näha. Tegelikult päris liiga kiiresti liikusin ära, ma korra näitan siin uuesti, ootab aktsepteerimist. Mis tähendab seda, et te lähetegi arvele sisse, te vaatate selle üle, kas teil kõik sobib. Kui kõik sobib, siis te aktsepteerite selle, aktsepteeri nuppu ja võtate selle arvu vastu. Siis arve jõuab teil kenasti siin arhiivi ja taustal see tegelikult liigub ka juba Merit Activasse raamatupidajale. Samamoodi lähme sisse, sündmuste alla, dokument edastati edukalt raamatupidajale. Siit on kenasti näha. Nagu näha, on see lihtne, midagi keerukat siin ei ole vaja mingit arendusi teha, IT-teadmisi. Te teete täitsa tavapärast oma tööd, saadate müügiarved välja, võtate ostuarved vastu ja te ei pea muretsema, teil on need arved ka raamatupidajal juba olemas. Nii, aga nüüd ma annangi sõna Maarjale, vaatame nüüd, kuidas siis, kuhu siis need arved siis Merit Activas jõuavad ja mida nendega saab siis edasi teha. Nii, ma kohe annan Maarjale pildiga üle. Nüüd peaks vist olema. Ja. Nii, kas nüüd on minu ekraan ilusti näha? Ja, ilusti on ilusti. Kui BankUpis oli asi lihtne, siis Meritis on veel lihtsam.
Müügiarved liiguvad meil kohe müügimenüüsse ja müügiarvete nimekirja. Siin on nad juba siis kinnitatud kujul. Kui me arve lahti klõpsame, on kõik väljad ilusti täidetud ja midagi ise lisama ei pea. Kui avastate, et midagi tuleks ikkagi muuta, siis saab arve avada siin selle muuda nupuga, teha ära muudatused ja uuesti salvestada. Aga üldiselt peab raamatupidaja lihtsalt üle vaatama. Nii, ostuarved jõuavad meie programmi küll ostumenüüsse, aga mitte ostuarvete nimekirja, vaid nad liiguvad kinnitamata ostuarvete alla. Nii, siia see arve ilusti jõudis. Kui ma nüüd klõpsan ta lahti, on ka tegelikult kõik väljad täidetud. Kui sellelt tarnijalt on ka varasemalt arveid olnud, oskab programm siia tarnija ilusti ära lisada ja ise midagi tegema ei pea. Kui on esmakordselt tulnud arve ja tarnijat ei ole süsteemis, saab sellega otse siit lisada, lisanuppu kasutades. Kuupäevad, maksetähtajad peab raamatupidaja lihtsalt võib-olla üle vaatama korraks, aga kõik on raamatupidaja eest täidetud. Ka pangakonto tuleb siia automaatselt. Seega ei saa tekkida mingeid näpukaid, et ilusti on automaatselt olemas. Kui nüüd arve tuleb esimest korda sisse, tuleks kindlasti raamatupidajal valida artikkel ja pärast artikli valikut tekib siia konto, kuhu see kulu läheb. Kui see konto on seal olemas, saab raamatupidaja salvestada ostuarvena dokumendi. Kui ma seda nuppu nüüd vajutan, siis tuleb teade, et koostati ostuarve kandega OA3. Nüüd ma leian selle, kui ma lähen ost ja ostuarved ja ta on liikunud ilusti siia nimekirja. Siit arve pealt on tegelikult ka väga mugav Meritis koostada kohe maksekorraldus ja saata panka maksmisele, kui see ei ole makstud. Ja täpselt nii lihtne see oligi. Kokkuvõttes aitab see e-arvete ja digitaliseerimise kasutamine teie ettevõttel muutuda efektiivsemaks, kindlasti täpsemaks ja ka keskkonnasõbralikumaks. Kui teil on küsimusi või vajate abi võimaluste kasutusele võtul, siis oleme alati klienditoes valmis teid aitama. Et võtke julgelt meiega ühendust ja aitame seadistada. No nii, aitäh, Maarja. Aga nii, võtan nüüd siin pildi üle. Aga vaatamegi siis nüüd võib-olla küsimustele peale, kas on nüüd meile webinari jooksul küsimusi tulnud. Nii. Üks küsimus siin on, ma vaatan, kas see ühenduse aktiveerimine või siis hilisem dokumentide vastuvõtt on raamatupidaja jaoks tasuline? Ei, see ei ole tasuline. Sellele eraldi mingit tasu ei rakendu. See on juba paketis sees ja see võimalus on BankUpis ka tasuta paketis sees, ehk et see ühendust nagu tasuta paketis raamatupidaja, mis tarkvaraga luua ei saa, aga sellest tasulistes paketis on see juba funktsionaalsuse sees. Aga eraldi selle kohta mingisugust tasu ei rakendu. Nii. Vaatame, kas siin küsimuste all on ka. Nii, siin tulid mõned küsimused. Kuidas võtta BankUp ostuarvet Drive'ist või Dropboxist? Ostuarvetel oli seal, nagu ma enne ka näitasin, oli selline lae üles nupp. Selle kaudu saab võtta põhimõtteliselt. Automaatselt ei võta, aga seal saab üles laadida.
Mulle tundub, kas äkki järgmine küsimus võiks Maarja sul olla, kas eriti? Jah, et kas sa mõtled nüüd seda, et raamatupidaja peab omalt poolt? Kas Meritis saab vajadusel uuesti e-arvena müügiarve välja saata, kui, nüüd siin ei näita, ma korra vaatan, kas ma saan seda. Kui sai parandatud, jah, see vist on küsimus äkki sulle. Ja, just, et kui Meritist ei ole seda müügiarvet välja varasemalt saadetud e-arvena, siis meie programmist saab selle uuesti väljastada. Et kui on müügiarvel peal ilusti olemas e-arve nupuke, siis saab seda ka välja saata. Nii, siis vahepeal on siin tulnud ka selline küsimus, et kas e-arveid saab ka saata ja raamatupidaja edastada? Ja ikka. Bankupis saab samamoodi e-arveid välja saata ja kui olete e-arve välja saatnud, siis liigub täpselt samamoodi see automaatselt taustal ka Merit Activasse. Et mulle lihtsalt see näide oli, üles läks meili peale, aga täitsa e-arve saatmine toimib. Ilmselt peaks müügiarvete numeratsioon sama olema mõlemas keskkonnas. Kui nad juba ühest programmist teise saadetakse, siis nad ilmselt ongi samade numbritega, et seal eraldi ilmselt midagi seadistama ei pea. Jah, et see number tegelikult juba liigub ju kaasa, seal oli näha ka, et see tuli kaasa. Ja kui on vajadus lisada Meritis sinna mingeid müügiarveid juurde, siis saab seda müügiarve numbrit muuta meie programmis. Nii, tuli veel üks küsimus. Tšekkide pildistamine ja edastamine käib kuidas? Nagu ma ka eelnevalt mainisin, on olemas Bankupil oma äpp, mida saab siis alla laadida siis nii App Store'is kui Google Play'st. Ja kui olete selle endale alla laadinud, eelnevalt peab olema teil ka muidugi Bankupi keskkonnakonto, peate olema juba registreerunud, siis seal äpis ongi juba see pildistamise võimalus täitsa olemas ja mitte ainult. Tegelikult on Bankupi äpp on sisuliselt terve Bankupi keskkond teil taskus mobiilis, nii et selle kohta on meil ka siin webinarid tulemas, kus me sellest juba detailsemalt räägime. Et tegelikult on see väga lihtne. Seal on ainult mõni nupuvajutus, suunate telefoni kaamera sinna pitungi peale ja selle pildi ära ja siis juba valite koha, kus te siis saate selle siis Bankupi keskkonnas siis saate salvestada ja nii nagu ma siis eelnevalt ka näitasin, kui ta on juba seal Bankupis, siis vaatate üle ja võtate aktsepteeri ja olete selle endal Bankupis ära aktsepteerinud, siis samamoodi jälle taustal automaatselt turvalisest kanalit pidi liigub see siis Merit Activasse. Aga kui selle kohta soovite täitsa demo, siis võime selle kohta täitsa demo teha, kuidas see täitsa päris elus käib. Nii, tuli veel üks küsimus. Kas Bankupiga saab registreerida ka raamatupidaja või ainult ettevõtte juht? Kas Bankupil on ka raamatupidamist teenuste osutajale paketid olemas? Jah, Bankupi saab registreerida nüüd ainult küll ettevõtte juht, kes on juhatuse liige, aga raamatupidaja saab panna sinna ka täiesti täielikuks, täisõigustega kasutajaks. Nii et raamatupidaja saab sinna täielikult ligi. Ja kas Bankupil on ka raamatupidamist teenuste osutajale paketid on siin vist mõeldud, jah? Jah, ütleme nii, et on olemas ka paketid ka eraldi, aga see on juba natukene pikem laiem teema, et sellest ma siin võib-olla pikemalt rääkima ei hakka, et sellest võime juba siis eraldi rääkida. Nii, vaatame kohe. Kas siin on üks küsimus veel tulnud, kas raamatupidaja peab omalt poolt, korra vaatan, kas on nüüd näidati, kas raamatupidaja peab omalt poolt ka midagi tegema, et
see ühendus aktiveerida. Ei pea raamatupidaja omalt poolt midagi tegema, see on ettevõtja teha, nii nagu ma ka praegu näitasin, seda teeb tegelikult ettevõtja. Raamatupidaja poolt ainult nii palju, et kui ei ole ütleme ettevõtjal ligipääsu Merit Activasse, siis ettevõtja peab oma raamatupidajalt need API ID ja API võtme siis küsima, mille ta siis sisestab sinna BankUpi, et ta saab selle ühenduse aktiveerida. Nii, kas siin tuleb veel küsimusi? Väga hea meel, et nii palju küsimusi tuleb. Vaatame, kas on veel tulemas. Ootame väikse hetke. Võite julgelt küsida. Proovime kõigile küsimustele siin vastata. Ja kui tekib ka pärast küsimusi, et siis kindlasti julgustan klienditoe telefonile helistama, et sealt saate kindlasti kiired vastused. Me peaks kenasti meie kontaktid ka praegu ekraanil näha olema. Ehk et jah, et saate nii Meriti poole pöörduda kui ka BankUpi küsimus siis minu poole, et saame mõlemalt poolt aidata, et kõik kenasti toimiks. Ja tundub vist, et hetkel vist küsimusi rohkem nagu tulemus ei ole. Väikse hetke veel, aga nii, tundub, et vist ei tule. Aga kui rohkem küsimusi ei tule, siis meie poolt on tänaseks kõik. Me väga täname ja uute kohtumisteni. Ja, aitäh kuulamast!